Жанат Фамилиянов. Далада был мой мане. Баламды сүйреп алып кетип, алты жигиттин өлтүрдү. Өлтүрдү. Мен бүгүн ошо үйгө конам. Жигиттериңе салем айт. Түндө мени алып кетип, мени алып кетип ошо жерде. Түндө өлтүрдү. Токаевиңе салем айт. Токаевиңе салем айт. Ошо байланыштуу да лекиттерге жүрүп Хазыр! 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 Hazır! Hazır! Karabettir! Nazarbayev, git! Tokayev, git! Здесь и сюда? Не впускаем, да? Не впускаем. Как делает фуза? А? А, не делает. Я бью выгульчик, вот это ашпайта. Нет, ашпайта. Да, да. Калай айна алдырады? Жұрттың өлігін естіктуге керемет Тоқаев. Ұятсыз, қасиетсіз. Қарабет Тоқаев, Назарбаев. Почему? Не жұрттың өлігін естіктуге? Здесь и сюда? Не впускаем, да? Как делает фуза? А? А, не делает. Я бью выгульчик, вот это ашпайта. Нет, ашпағанда. Мынаны қалай айналдырады? А, вам вначале нужно... Карабеттер. Я почему? Не жоқ. Здесь и сюда? Не впускаем, да? Как делает фуза? А? А, не делает. Я бью выгульчик, вот это ашпайта. Нет, ашпағанда. Мынаны қалай айналдырады? А, вам вначале нужно... Не, почему? Не жоқ. Таңертең Тоқаевқа хабар берсін. Ол жұрттың өлігін естіртуге шебер Тоқаев. Басқаны білмесе де өлігін естіртуге шебер. Ұятсыз немене. Дулаттың анасы. Міне, асарға жиналып жатырмыз. Ағайындар, келіңдер, көбірек болып келіңдер. Қорықпаңдар. Больше нет страха. Келіңдер. Қолдауға келіңдер. Сағат 12:00, 2:00 дейін, 3:00 дейін күтеміз. Келіңдер. Міне, келіп атыр халық деген көп болып жиналып жатырмыз. Қорықпаңдар, келіңдер. Шымкент келіп жатыр, Қызылорда, Талдықорған, Өскемен бәрі келіп жатыр. Қорқатын болсақ, біз оны түспейміз ештеңе. Қазір 200 адамдай болдық. Көп болайық, көп болайық.
келиндер. Мине Дулат агаилдин үйү. Мине адем болду, шырша эгип кеше. Мине жигиттер баарасарда колдоп жүрүп. Келиңдер, келиңдер.